Vise Primeiro-Ministro Francisco Kalbuady Lay considera entidades hotu precisa serviço hamutuk e a digitalização na teknolojia, hodi dezenvolve setor econômico. Conferência nível alto badatoluk no Fórum Konaba Ação Global para Desenvolvimento nebemak realiza iha Beijing, China, iha mos subforum ida nebemak diskuti konaba digitalizasaun no empoderamento para desenvolvimento ho qualidade as husi sul global. Nune iha ocasião ne Vice Primeiro-Ministro, Ministro Coordenador Assunto Econômico, Ministro Turismo no Ambiente Francisco Kalbuady Lay hateten, digitalizasaun no teknolojia importante tebes ba progresso desenvolvimento, tamane husu ba entidade hotu precisa servisu hamutuk iha area ne hodi dezenvolve setor econômico iha cada país no iha nível regional no global. This forum holds a special significance for us as we are dedicated to building a strong and sustainable economy. We believe that embracing digital technology, especially in the emerging fields such as artificial intelligence and the digital economy, can help us accelerate development progress. We believe that economic development goes beyond simple statistics. It is about enhancing the quality of life for our people. It is about instilling hope in our youth, providing families the better service, empowering communities to shape their own future. This aspiration can be achieved through digital empowerment, but we must unite it and support one another. We must ensure that technology serves humanity and not for the only way around. Governante nemos afirma entidade hotu precisa investe iha recurso humano, atunune bele garante desenvolvimento ida nebe inclusivo no sustentável. Timor-Leste reaffirmed its strong commitment to the Global Development Initiative to promote inclusive digital development. We believe that investing in our people, bolstering our human resource, and fostering innovation will pave the way for a stronger economy and brighter future for our nation. Lihusi conferência nível alto badatoluk no Fórum Konaba Ação Global para Desenvolvimento fohanoi ba comunidade internacional sira atu foti ação coletivo ba desafio global no mos promove desenvolvimento. Aderto Ximenes, GMN.